matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati malepo tupulang asamo mai faafia fia. Matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati malepo tupulang asamo mai faafia fia ava samoa ile atua kolou fasi no mangalena samoa elo ua tunu upele pele pe ilo Samo mai fa fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tene samo taulele ai ni aneloa ole samo o te mita Saloloa. Ua matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati malepo tupulang asamo mai faafia fia ava samoa ile atua kolou fasi no mangalena samoa elo ua tunu upele pele pe ilo uanganga tupulang asamo mai faafia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tene samo taulele ai ni aneloa ole samoa o te mita ile vasaloloa
tātou alalanga fia ia Iova. Ia tātou alalanga i le papa o le tātou o le tanga. Ia tātou o atu i ona luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia i pese. Wao Iova, o le atua sili lea. O le tupu tele lava o ia, e sili i atua o malava. Tātou wifo matatalo, alala mai lalo. Le atua sili e se, le na whai le langi ma le langi mea uma o loo iai. Na e whai a foi le tangata i lo whātu sa paia. Oe o le atua, o le puna vai o le alofa tunoa, mai le amatanga, e o le ngata. Ne alofa lea, ua e whātinoina, i le whamaoni o lo alofa i lo tau singo la mātou wola, teimina mātou whana na wai o lava le nei tūla. I le ava ma le whaaloalo tele tau wai. Ua mātou tala whai to o le malu maulu whare mai. Mo moli atu le vi inga. Mo moli atu le whaafitai. Ma le whaamanu. Ese le nei a sā. I le soifua le au lotu le nei. Whamana tuai le ona sfuruona tausanga talu ana whawai mai, le ngā luenga whale Autalavou. O se aso, e tepa i tua, tepa le taiminei to e vaaianga i luma. Ma eu, loa lofa tunoa. Taiteina mai le malanga le nei Autalavou i tausanga i tele. Lo wha maoni mai le amatanga i o lava le ngatanga. Whaafitai le tua. Lo wanganga taiteina aili, maafutanga le Autalavou i ana ngā luenga whai. Ia i lato uma o ena mautofi, tausanga umwae, e o mai lava le nei tūla. Whaatasi ma le au lotu mātou uru whare mai, mo mori atu le vi inga ma le whaafitai, ona ua aulia mai ma le manuia le nei aso sa taupoina. Liu alo mai au fonga pa ia. Talia le tapo inga le Autalavou. Whai le lato maafutanga masui, o i mātou uma le au lotu. Mātou te whaafo i atu o vi inga. Mātou tāpua i le ava e te tauai. Mātou maua lo wanganga o te tāpua inga le atuai. Whamanuia le nei tāpua inga o amataina. Vi i ai oe le tua. Nei, tai au, o atu le whaavavau lava. Amen. Vi ingo le tua, a matai le sauninga, e lo tamai, pese, se lau tolu se fulu malavalu. time.
Tātou whaalonglong o le whaitawina o le tūspaia, sui alo ia o le mafutanga. O le whaitau wina o le tūspaia, o le a maua mai le tātou tusi whaitau mai le whengainga tuai, mai le tusi o ruta, ruta mata upu mua mua, whai upu mua mua se ia o le whai upu esfulu man valu. Mua mua ruta, whai upu mua mua se ia o le whai upu esfulu man le valu. Tātou whaitau whalawhalafoai iai. O na aso, na whaamasino ai whaamasino. Sa iai leonge i le nuu. O na alu ai lea o le tasi tangata na i pete le ema o yuta, e au mau i le nuu o Moapi. O ia, malana ava, maona atali e to o lua. Ua oti Elimeleka le tane a Naomi. Ua totoe o ia ma na tama e to o lua. Ua oti foi o ila ua o maalona makiliona. O na toe lea o le fafine, ua oti ana tama e to o lua. A toa malanatane. O na alu e se ai lea o ia i le mea sa iai. O ia maa wā ana tama e to alua, whaatasi ma ia. Wala to ui i le ala e fo'i mai ai i le nuu o Utah. Ia fo'ai mai e Iova, ia te o lua ina ia maua e o lua le mapusanga ta ito atasi i le ainga o lana tane. Ua songi atu o ia te ila ua, o na whetangisi ai lea o ila tō, ua leo te tele. A ua whai mai Naomi, i nā fo i atu ia la o whānaue, se ale mea tātou te o ai ma o lua, ua toe ea ni tama i lo manawa e whai maa o lua tāne.
Ma o whānaua ni tāmatane. Lua te whaatali ea se ia mātutua I la ua. Lua te nofafua ea e whaatali ia te I la ua. La o whānaue, awa. Awa ua sili lau ti ngā I lo o lua. Ina ua o mai a te au le a ao o Iova. Ua whai mai o ia. Whaauta, ua fo'i le a vā le uso a lautani, I lona nuu maona atua. Ina e muli muli atu ia, I le a vā a le uso a lautani. O le mea e te oti ai, o te oti ai. E tanu ai fo'i au. Ia whaapea o na whaia e Iova ia te au. Ma ia whaau popo I ai. Pea whai e tuu ese ina I tā ua ma oi. I se tasi mea se I vanga nā le oti. Whai tau whaatasi whaamulmole. Ua I loa ma ua whaamalosi o ia I leo. O na leto I whai atu ai lea o ia. Mai le whenga fau, mai le tusi o le apostolo a Paulo ia Korinito. Mua Korinito, o tā upo se fulu maritolu. Whai upu mua, se o o lava I whai upo e fitu. Mua Korinito, o tā upo se fulu maritolu. Whai upu mua, se o whai upo e fitu. Tā tau toi whai tau, whelafalafoa I ai. A whai o te tautala I ngana tangata a tōma angelu, a le aiso alofa. Ua vea o maapa me mea ta alili, po se sumi palo tangitangi. A whai o te tufa ina o mea uma e whanga ina ai e mātitiva. A whai o te tu ina tūla o tino ina ia sunu ina. Ai le eiso alofa. E le ai lava so na o ngā ia te au. E le a mio matanga. E le sa Elia e ia I ana lava mea. E le whaaita ngō fie. E le tui nātu I nisi le leanga. Tātou whai tau whātasi whamule. Tali tonu I mea uma. E whaamoe moe I mea uma. E ono sai I mea uma. Ia whaamanu mai le tua le whai tauina o lana whiong pa ia, nei se o le whaavau lava. Amen. Whaafitai mo le whai tauina la whionga pa ia le tua. Ia, su mai le plestene o le Autalavou, nana saunua ngalo ia, mo le sauninga. Whaafitai. O le ata oto I wha maene o I o tailu loto le pa ia o le sauninga. Ma malu pea le su mai o le tamafa le anganga. Wha lepa fo I susunga ia o ao. Ma le nofo ato o le ekalesia I ona tūlanga ese. Tamama tina si o ialo ma whanau. Ai tainane le lava loa le maftanga Autalavou. E na ona la lafo foi le savili, ma whaapeane, tā lofa lava. Ai whaafonga maia I se tala oto,
o le ngaluenga whaale Autalavou, mai Februari lua afe ma le lusfulu lima, se yo o mai Februari lua o lua ono. Aso sa, aso iwa Februari lua o lua lima, na whamanatu ina ai le ono suluma lima tausanga, talu na whawaina le Autalavou, e ala ilana lotu whamanatu i tausanga i taitasi. O i lātou sa mautofi le sauninga, taitai, ta mawhele te rika no kise, whai tauina lu tuspa ia, fia ta mali i leota, sa lale moa nanu, Dwayne ta fili, ma penina walesi. Ta losanga, wha fetai, Alisa Belford, wha to esenga, tai tu unga Precious Fasitua, ma mana onga Merilini Fasitua. La unga, tai tu unga Pama ta whauwale. O e o loo tau aveina tofia ale Autalavou, Prestene, tai tu unga Pama ta whauwale, Sui Prestene, tai tu unga Precious Fasitua, Whailau tusi, Solo Bruciale, Sui whailau tusi, Beniamina ta iti, Te utupe, Merilini Fasitua, ma le sui te utupe, Alisa Belford. O le unga a le Autalavou, e ta i tolu tausanga ma pai sui ngā topi, ma o le tausanga muli muli fo i le nei. O le manu lauti, o le theme a le Autalavou, mo le lua o lua lima, lua o lua ono. Tautua i le alofa, mo se luma nai manuia. Serve with love for a blessed future. Ma tai o luas fulu, fai upu e luas fulu valu, e pei o le atali o le tangata, e le isau ia ina ia au auna mai tangata ia te ia, a ia au auna atu ia, ma fua ina atu lona ola, e fai matongi ola, e suia i tangata. Matthew chapter 20, verse 28. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. O nisi nei pokalame, na whaatino ina ele Autalavou, o a onga tusipa ia, ta alonga maleanga nuu. O le whaaputu ngā tupe e whaamoe moe lava i sene o loo awina i pō o ale Autalavou. Wa e se toa wha le Autalavou, ia whaise lātou su e ngā se leni, a wafu fuanga ale mafutanga. I le aso to nai, sfulu tolu a te sema, lua o lua lima, na whai ele grocery housei ale Autalavou. Mana wala awina ai le la tātou e kalesia, na fia uma i e na awai ai, i le nei wha moe moe. Ma avea le leo wha tau waa, e whai masui le tamafa le anganga, wha apea le lasi le Autalavou. E momoli atu wai le wha petai, i le tātou e kalesia, a wale lango ina o le matou wha moe moe. Lotu wha manatu o le ono sifulu ono, tausanga ale Autalavou, i le aso sa 15 Februari, lua o lua ono, o i lātou nei o loo mautofi. Taitai, ta mawhele te rika no kise, whai tau ina o le tuspa ia, Josiah Sila, ma Merilini Fasitua, talosanga whawhetai, i tūtongi ai, Julia Umanga, whaatu e senga, tapu Fasitua, mana onga, Flow malaulau, ma le launga Beniamina ta iti. E momoli atu le whawhetai, i le sunga le whawheangainga, ta matina matutua, whaapea le loa o le maftanga le Autalavou, la o tau lango mai i le tātou maftanga. A wā lese noa o tau, ele mawhai e le laulau o na whaatino o na pokalame. A vea le leo e whai masui a le mātou laulau a whono, e momoli atu le whawhetai foi, la tau sa whea sosoani, mai i le pokalame,
le sunga tama fele terika no kise, tama ia lelei ma le fanga, tama ia whaasavalu ma le tama ia mataanga. Ai ai le anganga maua lalo le sunga le whaafea ngainga, whaapea le maftanga, o lo tatala pea le avanoa a le tato Autalavou. E le whaangaloina fo inisi o le maftanga, wa fai i langi o fo launga. E vala au atu ma le whaano alo, wa se minute fifi le mu, tatou te manatua i pea o i nato. Autalavou PIPC Newtown, ia manuia lava le atuaina lo wonus fuluono tausanga. Soifua ma ia manuia. Le nau tātou whaonga se minute tālusanga le se leo le tangata e whaafitai ai le tua. Mo i lato umana saina le whitau le nenga ruenga. E le toi whaia la sesi te talo. Ai, le lei fo le tātou. Mana tuna totoa. Le a fua la tonga luenga na fai. Wa i ele moanga na whapea. Tautala ngā luenga. E fua ngā iai au tū mauanga wha Autalavou. I nei vaitau. I le sea la fai ngofie. Fai langi le latou fōlaunga o tau mātua tulau. Ta māma tina. Uso matua whawhine. Sa so i fua i latou i teime ta i lua ta i tolu ngā luenga. E fai o le tau fai o le whalesa ma le hall. Ma nei mea uma a le tau sua ni o latou whale. Whamanuia latua i latou e ala i lau tau soifua mai. O iai ma mautu mea no nofo ai. Le whai ngofi ai. A tonu o le a whalau tele saunua ngā le tofi, le ano o nei langona. Langona e whamautu i lunga, tuspa ia le an tātou whalongolongo iai. E mai upo paulo pauai o upo le au. O au o le sume palo tangitangi, pe ale isi alofa. La le me o le sume palo tangitangi. Peo se tingi apa fo ilea nana pa o. Nana pa oa. Ai lei se aunga. Manuela la unga. Peni. Tātou pese le vi inga o le tua. Pese rima le ali ie le atuae.
atunu e faya te oe awa lo malo fi mo afa tuena mai. Mausani o ameana e o mai o ma atuno e faya te oe awa lo malo file Atuno e faya Tal sagal sauninga sauni ole suialo ia o Autalavou whawhitai. Ta talo le whawhitai, tato ifo ma ta talo le atua. Le atua anga le lei, o le alofa muti vale, le tamā, o le matai sau o mea uma. O whaasifo lau whanau i lene i tai au, ma loto o tumu i le whaanga i tia, ona o le tele o whaamanuianga o le masino, o mātou ai nei, ono lo alofa. Whawhitai tamā, ona le ola ua whaina mo mātou, o le ea mamā o mātou mana vaina. O fale o malu puipuia ai mātou, mai le la ma le timu. O lava o mawai mātou le mawhanawhana. O se e vai o uwhiuwhia o mātou vai, nei ulufia i maa whaalavea a au. E manua ai lo mātou whātua. Whawhitai tele te mā, mo mea ai, mo mea inu, o maua ai le mālosi o le tino. Ta mātou te whawhitai ona lo puipuinga, o malu ma saunga le muai o mātou ainga. Whawhitai foi, ona o lui tau o le nei o langa, o mawhai ai ona whetu inai le ola, ma whetala i le mawhau ina ia maua le ola fia. O le sili o nei mea o malo mātua atua, whawhetai o no lo alo pele o e toa tasi. Ma le taulanga na o sia, ina ia tongi ola ai mātou tangata angasala. Whawhetai o no auna aloa fio, o e ua whai mau mātou tai, i longa luenga.
E le tau laulauina o lātou ingoa. A ua sila fia I lātou, ma lātou matawhai oi. Whaafetai ta ma, ono lātou toi fuanga lue, e whaalongolongo ti ngā. Whaafetai ono aonga mga luenga ue whaasino, matitofi ai I mātou. O mātou tali tonu I loa lofa whaasoa, o manui ai lau whanau. E lei whaapaole lava lau whaasoa lima lelei, mo mātou, ina ia avea o mātou tangata, na nisi e whai, ma la susuru o lau ngaluenga. Whao ngā pēa lo mātou ola tamā, e tusa ma lau whina ngalo. Whawhetai ona o fō mai, e tausi soi fua o au auna o e whaau penga ina, I o a au whai whavenga o wha mālolo ai o mātou mai. Tū mau au wha manuianga mo I lātou. Mātou te mana tue lēnei taimi, tai o lēnei mālo, ua whai ma o mātou tofi, I la mātou whawhetai. Whao au pēa ona whaatonu whalau lau a whio, Ia lātou fōfuanga uma, ina ia manui ai pēa lēnei atunuu. Ua atole ono sifulu ono o tausanga o loa ngalelei I lēnei ai ekalesia. E manatua ai tu a o uso matua ngane o whailangi le tunga sia. Tuninga ngā sia. O I lātou na taimua I lau ngaluenga. Mātou te whawhetai e lota lātou whita, ma la lātou tautua ua au ai le ina I lau, mo le tautua ina o laua whio. Te mā, okaso alofa ina tele, e ui ina o mātou o ese so o mauluma ai te le tu lafo ina lau whanau. Whaafetai lau wha mālo loinga, o I mātou tino au ngā ngase. Te mā, angalei e, te lia ma le mātou talosanga atoa, ma le tatalo lilo I loto, ma manatu taitasi, o le tatalo lea e ala atu I sua whi Jesu. Le atua lo whai. Ua e whaafafonga ina lau taunanga whaafetai a lau e kālesia. A ua mātou ai oi lava ma whaatonga. Ona o si fonga I la ma pōna I lau sila whanga iti. Ia e alofa whaamangalo si o mātou e kālesia. E a mata mai I maunga te tele, se I o lava I e maunga iti. Whaamangalo I mātou I le vā ma mātou uso a tangata. Whaatasi ma le vā o mātou ma o mātou mātua. Whaamangalo le mātou le whaamaoni I tiute ma tofi ua tofi ai I mātou. Ai whaasilisili ai, mātou te whaatoese atu, ni o mātou se I le vā whiangai malaua whio. Mātou te tatalo ma le anganga mawalalo I laua whio. Ina sā mātua taua o le toto o lau alo pele e to atasi. E whaamangalo ai le tapua inga a lau e kālesia. Alofa mai, ma ia whaamangalo mai, a wā o lo mātou le whaamaoni I le ngaluenga wha le Autalavou. O lo mātou le whaamaoni lava lea I lau a whio. Le atua sili ese, ua tele ngese pēa lo to asa, ai loa lofa e tumu pēa mu lau whanau. A o mai ina ia mamao mātou loto, ma ia pa ia mātou o langa. E tau ave ai lo finangalo e ala I le Autalavou. O le whaato e senga leo o I o luma,
ona o Iesu. Le atua whaafafonga te tānoe, o lawa fia o lava e malia e o mātou manau I mea le lei o malava. Ue e sile fia le mātou e kālesia, o se e kālesia e tumu I le fia whaimanuia. Mātou whaatonga I o ta mā o ainga, o le tino, le mā whau, le anganganga foi, se I alofa whaimanuia mai, a mata mai lo mātou ta mā le anganga ma le ainga, ma tā whale umau lau e kālesia, mai se o au pito matua se ia o I se o au pito I titi. Whamanuia I le mātou Autalavou, I lau wā whona maona sui a wai, a o mātou iai I le nei sauninga, whapito I le nei tausanga. Alofa ngia tupulanga Talavou, Ia maua la tau fia, e tau tua le nei mga vai o lau ngaruenga. Whamanuia whanau wā onga, ia maua le poto ma le ata mai, e tau wā onga ina ai, mō lau whiau ini aso au oi luma. Te taulo whapitoa mo le lalulang vevesi, ia iai lau fi le mū. O lo whingia atu motu uma o le Pasifika, ai meise le nei atu nu New Zealand, ua vea ma o mātou tofi. Se o mo mia lo fisosoani, le Sami, le Ea, ma le whunga ele a apa atu iai o a au la veai. Nisi nā o a mātou manao, whātaisi ma manao lilo, I le loto o le tangata lava ia, mātou wofo ina atu I lau fio, whaia iai lo finangalo alofa, ai le ona o le mātou te talo e whaatau wānau, ua mātou o le atu I ia mea uma. E ala atu lava I le swafo Jesu ke riso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. Aftai mo talsanga na saunia o tātou sui. Tātou tūlai, tātou vi ingo le tua maea. E o na tūlai mai leo le tofi o le tātou lotu. Sunga le sui whai lau tūsi le Autalavou. Peni a mina taiti mo lana saunuanga. Aftai.
Ia maalia ia te oe upo o lo ngutu. Ma mawhauwhaunga o lo loto. Lea li ie lo o tuai. O oe o lo papa, o oe o lo oro. O le nā te tongi o laina. Amen. O le launga i le swafa malu o le atua le tamā. O le atua le alo. Ma le atua le anganga sa. O le a maua le matua launga mai le tusi sa tātou whaita wina. Mai le whengainga tuai, ruta mata upu mua mua. Whai upu e sfulu ma le ono, ma le sfulu ma le fitu. Aua whai atu ruta. Aua te whinau ia te. Ina ia outu la fwa ia te oi. Ia le muli muli atu ia te oi. Aua o le me te alu iai, o te alu iai. O le me te nofo ai, o te nofo ai fo. E whailo nuu mo nuu. E whailo atua mo atua. O le me te o ti ai, o te o ti ai. E tanu ai fo ia. Ia whaapeo na whaia i le li ia te au. Ma ia whao popo iai. Bea whaia tu ese ina i tā ua ma oi se tasi mea. Se i vanga nā leoti. E whai ma mawhau whaunga po se manatu au tua launga o le neitai au. O le wha maoni ma le loto mau o ruta. O le wha maoni ma le loto mau o ruta. Ruth's loyalty and commitment. O opol matua, o laungo nei tai au. O opo ruta le whawhine mo api. Le whawhine sa whai matua lua o malona. Le tama Naomi wa maliu. Peitai o upu ia. O upu o le whinaunga ruta ma o repa manau. O upu o lota oto ai le alofa wha maungi. Ma le loto mau o ruta ia nau. O i lata umani, ei le ainga i tasi. O le ainga mai pete le ema iuta. O eli meleka le tama, au Naomi le tina. Ma la whanau tama i toa lua. O maalona, ma kiliona. Na sulfa iane mau i mo api, ona o leonge i pete le ema. Ua mawaita usanga i tele o na oti leo eli meleka. Ua whai awa fo'i maalona, ma kiliona, i whawhine o mo api. O ruta, ma o repa. Ua lata una nofo i lea mea, pea ma le se fulu ni tausanga. O na oti ai leo maalona, ma kiliona. Ua tutoe nei na Naomi, o ruta, ma o repa le ainga. Peitai ua whaalongo Naomi mo api ua toi asi atu le ali ilo nu. Ua toi alofa atu ia te ilatu. Wana fo i atu fo i mea ai, mo ilatu. Ona whao Sofia ai leo lona langona. Ua toi fia fo i lona nu. Ua tu lai o ia maa vaa na tama. Ia toi fo i atu, mai le nu o mo api. Ona alu ese ai lea o ia mai lea mea sa ai. Ua lato hui le ala, e toi fo i atu ai, i le nu o yuta. A sa vali la tau le ala. Ona whai atu lea o Naomi ia vana tama i toa lua. O ia o lua. Ia fo i atu i le ainga o lontina. Ia anga leile ali, ia te o lua, ia peo na o lua whaia. Ie woti, mauni. Ia fo i mai e lea li ia te o lua. Ina ia maua o lua le mapusanga taitotas. I le ainga o lantana.
Ua songi atu o ia te ila ua, o na whtangisia i lea, ila tau, ua leo te tele. Ua lafa i atu ia te ia. Tātou te toi fo i atu lava ma oi, i lau no. Ai ua fai mai Naomi, i nā fo i atu ia lau whana ue. Se ale mea tātou te toi o ai maurua. Ua toi ea ni tama i lau manawa. E whai maa o luatana. I nā fo i atu ia lau whana ue, i nā o ia o lua. Ua o lau matua. Ua si linga o na au toi nofutane. E ui lava i na au whai atu. A tonu e mau. A whai fo ia te au se tane nā nei. Pa ua au whanau ni tamatane. Loa te whaatali e se ia mātutua i lau. Lau whanau e aua. A wawa sili lau tinga i lo o lua. Ina ua o mai a te au. Le a ao lele. O na lātou toi whetangisi ai lea ua leo te tele. Ua songi o repa ili tina o lantane. A ua pipi i atu ruta i a te ia. Ua whai mai Naomi, whaauta. Ua fo i lea vā le uso a lautane. I lona nuu maona atua. I nā muli atu ia, i lea vā le uso a lautane. A ua whai atu ruta. Aua e te whinau ia te au. Ina ia o tu la fua ia te oi. Ia le muli atu ia te oi. Awa o le me te alu iai. O te alu ai foi. O le me te no foi. O te no foi. E whai lau nuu mo nuu. E whai lau atua. Mo atua. O le me te o te ai foi. E tanu ai foi ia. Ia whaapeo na whaia le li ia te au ma ia whao popo iai. Pea whaia tu ese ina i tā ua ma oe i se tasi mea. Se i vanga nā leoti. O le whelafo a inga whawhinaunga Naomi ma ruta ma orepa. O loo ma nino ai le manao Naomi. Ia no nofo pea ruta ma orepa yo la ainga i moa. O lona manao e a fua il mauti noa. O i la ua, o teine moapi. O lona winga. O loo ia i o la nuu, ma o la a inga le malu pui. O loo iai o la sulufa inga. O loo iai foi, o la faa sinomanga. O le malanga ruta ma o repa i le nu e le masani ai. O le a tele ni whaafita au le tutupu mai ai. Peitai ina ua mae le tatalo a Naomi malana launga mua. Ua songi si ana whanau ma whaamanuia ia te ilau. Na whaate ia o ia, ina ua whai maila na whanau. La tau te toe o pēr mai ia i lonu. Ona o la so o tanga ia Naomi. E toto a ano nei lo la ua so tanga ia la tina mon. Na whana nau mai ai. Ai mai se, ua umao na lata utino la te letu la foa i a te ia. Peitai o le mae o launga lona lua Naomi, na whaia i lo alfi naunga o repa. Ua tonu i lona loto. O le a whaia lava lona ainga i moapi. O le au si tai o ia, i le mana o nao. Pei tai ua musu mai oruta. Ua matua pipi i a nao. Ua lava o na whaia lana whai unga. O le me te alu iai, o te alu iai. O le me te o ti ai, o te o ti ai foi, e tanu ai foi ia. Pei tai e ui e le o iai se mauti noa o ruta. O le ata lia o ia e tangata o iuta malona alu atu.
Al mea sili. Ona tū matie na whai e ruta. O lona ta utino lea e whai lea tua Naomi ma ona atua. O le tau tinonga wa whai loa manino ai, le wha maoni o ruta ma lona loto mau, i le tina o lana tane ua maliu. O le talia e ruta o le whaia o ia ma tangata Israelu a ia. O lona wha mua lava lea o le saunga le mua Naomi, na ilo o lona lava o. O le alofa e wha mua ai si tangata. Le alofa leo lo fai mai ai le apostolo Paulo. A fai e tau tala inga ngana tangata a tōma angelu. Ai le aise alofa. Ua avea au ma apa me mea ta lili. Po o se su me palo tangi. A fai fo e ia te au ona perfetani. Male i loa mea lilo uma. Male mala malama uma lava. A fai fo o ia te au le wha tua ave ese ai maunga. Ai le aisa walofa. O te lea o ngā lava. E ono sai le alofa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le fa fetei. O le alofa e lava tia mea uma. E le aise mea ngata mai ai lona fa tua. Ma lona fa moe. Ma lona ono sa. O le alofa lea na fio mai ma Yesu ke riso le lalolaku. Na te whai ai le wha o la tanga mo le lalolangi anga sang. Le alofa ua tātou maanga lo ai. Ua maua ai lo tātou wha moe atu. I le ola wha vang. Tupulanga mo atai au. I le nei asu. E i lo oe, i me le lei e te whaia mo le ri. E whaolalo ngia fo i oe, i launga ngana, mau winga tau sa afia. Ua whawhati mai whapea wal vasa. Tū maanga le tāla whea ngai. Wa lātou tale peina le nofo le lei o ainga. Ai maise o le mafutanga tangata. Na tia i lava lava ai ifo o ruta ia te ia lava. Ai sei wha malie lava lana tausinga. I lona ti nao. O le nās sosoani. Ma se tua lalo mo i tātou le Autalavou. Au ane ino se tasi o tātou tangata Talavou. Ia maua lo tau maalosi i malsila fia mo ngaluenga uma. Mo le nei tausanga. Ona o Yesu. Amen. Mori atu le aftai tātou tofi o le sauninga. Saunoanga anoa.
o se lo i tau whaola tō tonga whamanatu mo i tātou uma. Ia. Sa uni ai le launga i alo na matango fie. Whaftai. Tātou mana tu natu to toa i le mana vanga pa ia o sa uni a le sui whailau tusi. Au ina le tātou taulanga, whamone mole, onda so le am wholawholanga. We praise our Heavenly Father for his continuous blessing he has provided to us as parishioners of PIPC Newtown. Thank you for his blessings. Talofalama Kirana, greetings and good morning to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. On behalf of Reverend Elder Professor Dr. Nokise and family, I extend a warm welcome to our visitors, friends in our parish for your participation in our morning service. A special welcome to those who have been away from our parish. Welcome back, Aulua, Taituunga Pama, and others. Good to see you. Welcome home, Maritiana and Bethany. Hope the breeze of Wellington has lifted your spirit as you worship with us today. Hope you had a good time with families and friends while abroad and your time in Wellington. And please take our love on your return. On your behalf, I take this opportunity to acknowledge Tamano Kise for leading our service this morning, as well as the Autalavou executive and members who have contributed to our service this morning. I thank you for the wisdom shared by Beniamina Tahiti and others who took the prayers and read the Bible. Thank you so much. It's good to hear. The Autalavou service is once a year, and it's good to hear our New Zealand-born generation using our native tongue language. And I guess it's a challenge and encouragement to our young people. The Samoan lessons are available at no cost at the Autalavou. So consider that as part of your commitment for 2026 to come and join the Autalavou
while the elders are available from our parish to provide that service at no cost at all. Thank you for the sermon, Pini Amina. There seems to be a lot of potential young candidates for the future of the ministry we haven't had. Haven't had a rep to the school in Dunedin for a long time. And thank you all for joining our service this morning. Our notices for the week. Our service next week at 11 a.m. will be taken by Tama Nokise, followed by the Samoan group service. A reminder to our Samoan group that our annual La Fonga for the Itupa Samoa takes place next Sunday. There will be a meeting by the Tiakono and committee, as well as the Itupa Samoa in the hall after our cup tea. Cup tea will be provided by the Newtown and Porirua Pitonu. Also, a friendly reminder with regard to the election of the committee members, the Samoan committee members, as well as the Whailokusi ale Tupa Samoa. Ia ngā koe whaunga wak, ngā wakufu whakua kako pepa, kako form, ia mo le whakumuinga, me whilwhilinga o sui, o komiti, ia ai maise foi o le whilwhilinga o le whailaukusi a le kupa Samoa, ia mai e whao o mai i le sa lo mangai, ai le ika inga le kula e kasi. Amul mole, ia e wha o le whamangkunga o maki, ia e whao uai ko fau ia. Amul mole, ia e whaiel fonga o Samoa, pea mai ele ki le sao lumanga ngei, ia o so ele mal fonga ko miki, maki a kongo, ia whasolo el kako pol kalame. Ia mal kako la fonga le ale kupa Samoa, kasi il kausanga e whakaungu, i le sa lea o lo lumangai. Newtown Polua, ia o kou lea whiangai mal kapti, i le sa o lo lumangai ngei. And the weekly activities, the meditation will take place on Wednesday at 7 p.m. To mark the beginning of the Ash Wednesday. Wednesday, 7 o'clock p.m. Feel free to come and join us. Note, next Saturday session members, please take note. We will have a retreat, a refresher for all session members to come. It starts at 9 a.m. at the hall. Please bring a plate for a shared morning tea. And note on your diary, 21 of March will be the next Tausala fundraiser for the parish. Thursday the 26th, a reminder to the lay preachers, your first session will take place here at our lounge on Thursday the 26th of Feb at 7 p.m. Thank you to Team Bay, Liz and Piriraka, as well as our Newtown Pitonu for the lovely flowers, the decorations of our church. Thank you so much. Take note, the communion on March will be the Newtown Fair, so take that into consideration. And donations for the 66 years of the Autalavou from our parish members, Lafu Ikenasio and family, $50. Seta Pātea, $30. Mama Te Aptai, $50. Tualupitu Lote, $100. Vi'ia Tulia,
$50, Taua Lolo, $50, Ua Raka and family, $100, Kimi and Tata David, $50. The sum from our parish members comes to $480. From the Autalavou, the usual tauranga by the Autalavou, it came to 1,650. So the total received through the offering today comes to 2,130. 2,130. Thank you for your donations. God's blessing be with you and your families. Happy 66th anniversary to the Autalavou with all God's blessing. Those are our notices for the week. Continue to keep our families in your prayers, as well as what is happening around the world at the moment. We'll continue with our free will offering. Now be blessed and have a great afternoon. Thank you. Mua ona mo le atu le whawhitai. Ia te outou uma sui o le Autalavou na whiangai manisi vaenga o le tapua inga. E mai stasio ma whauwhaunga lo loto le tuspa ia. A uma mea tātou te whaia e tau ai le tua, o na tātou whapeane lea, o tātou au na lea ngā. Whātua te tōle nei aso. Iola. Manatua le launga. O a uma le mea tātou te whaia le aisi alofa. Le shaunga. Na o nai manatu. E 2 minute le umi o la whaapoponga le la whai. E tā o soailo tau soifua o tātou saunini atu. E le saunini atu le malanga whale Autalavou. O se vaenga le nā, o le sauni uninga tele, e whaile ngā luenga le atua, e amata le wha na tuina le malanga o tātou o li, i le sa tauro, o lo whaataritari mai o Salema, lea o toi tolu aso o nā amata lea. Me mo muala le te tau o nā. Mānatu natu ia i le tātou o lotu, ma le tātou o Autalavou. O le malanga Yesu le sa taulo, lea la amata. E mai Yesu,
Ina tu mawia o tau ia te au, wa o fo ia te o tau. Fa peo le lae le mawhai o na fua pe ana o ia pe a whai le maule vine. I fa peo fo i o tau pe a whai tau te le tu mau ia te au. Wa o nei o le vine. O la o tau. O le tu mau ia te au, mau ia te ia, o ia lava e fua tele mai. A wa e le mawhaia o tau o na whaia o se mea tasi. Pea au le iai. Upu nā mai le vangalia Ioane mata upu e sifuru lima. Vai upu e whāma le lima. E whāma tala e upu nā mo onga Yesu mo oe mao. E leo se taimi mua le nei o tau whaafonga ia i upu nei. E leo se taimi muli fwele nei. Se a leo ngā o le tātou whaalongolongo i nei upu. O le nauna unga o Yesu Keriso. Iau tautu mau iatea. Iau tautu mau iatea. Mana ia la unga peni. Tātou tu mau le alofa ale ai, mai mau taimi. Nei siau ngā. Tu mau ia Yesu Keriso le lui tau le nā. Mo o tou ua whaalupe o le mālosi o le tātou au lotu. Wa le tasi lei ngōra Autalavou. O le mālosi. O tou ua whaalupe o le Autalavou mālosi. Ai a le tu mau ia Keriso. Ia watu se whatai tainga. Le tō tele le tātou lotu. Ai a whaia tō waonga. E le a tō ses fulu lima i tono le potula. La le wingo le mea. Tātou te whaai to toa i mea o lo fua mai. Nā whalau tele o tō whaalupenga. Ana whapea lea. Fusia o tō whatu i le alofa i le tua. Fusia. Toa o tō loto e whatino le whina ngalo le atua. O le ngaluenga e whai le toa le loto. E le whai e se poto whaalalanki. Mata ala o tō nganga. Ma whale a nganga o tō a mio. Ma o tō langona. Mausa lilo o tō whātua tua i le tua. Tō toa mamanino la o tō sila i le lua te tua oi. I o tō maua le anga malu ma le roto maulalo. Mea umana fausi ai lo tō mau ia Keriso. E au tō manuia le tō ngaruanga. E le tausu ea po a tū manianga le tō ngaruanga. Lea wa sau nora tofi. E vātu ni nai manatu whātau waa mai atea. Ai mai se tasi o mo onga o Yesu. A e le iai. O le fisili. O whea o e iai. Manuia le Autalavou. Ma le tō ngā luenga le nei tausanga. Tātou tūlai. Whae uri sauninga. Mi inga o le tua, whetalai mai le ali ie.
tunoa oe le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga sa nei tai ao se iau atu le whaavavau lava. Amen. Matango fiele aso muai amua Sauni mailau pati malepo tupula masamo Maefa afia fia Efa abae samoa ile atua Olo fasi no mangalela Samoa elo ua tunu upele Epele pea ilo uanganga Tupulanga samo Maia efa fia fia mole au mai moa Amanene lau siva mafali o winga tau safia Se maia la ia tenge samo tau lele ai Ia neloa Ule Samoa o te mita ile vasa lolo